Miren dónde estoy, gente. En el bosquecito este, de noche. ¿Qué les parece? Muy tenebroso, la verdad. Muy tenebroso. Pero bueno, en breve voy a entrar. Creo que no se ve nada, pero ahora en este momento no voy a entrar. Estoy por los límites del bosque. Igual tendría que traer algo mejor porque esto no filma nada. Este bosque, según está lleno de duendes, identidades de todo tipo. Pero la verdad que solo no me animo a entrar. Se lo dejo para algún valiente. La verdad que me dan ganas de meterme a ver qué onda. Pero es muy tenebroso. Miren lo que es, está muy cerrado. No tengo linterna, nada, no se ve absolutamente nada. La verdad mi celu no sé, me parece que no le anda la luz. No, está muy tenebroso acá. Pero muy tenebroso. Mejor se lo dejo a algún valiente. Aparte solo, si me pasa algo, ¿quién me va a venir a ayudar? Qué cosa más linda. Que sea. No, la verdad que mejor no. Ufa, miércoles. Me asusté, algo se movió ahí. Era una cinta. Lo que es cuando uno se psicopatea, ¿no? Pero bueno, no, se lo voy a dejar para ustedes. Alguno que quiera venir acá a investigar, se los dejo para ustedes. Está muy tenebroso esto. Yo voy por el perímetro, lo miro desde afuera. Y si alguno quiere entrar, acá está. Vengan y lo dejamos entrar solo, tranquilo, ahí. Fíjense. Encima no se ve absolutamente nada. Absolutamente nada. Bueno, gente, próximamente tal vez me anime a entrar. De noche. De día ya he entrado acá. De noche no. Lo estoy mirando con cariño, pero da mucho miedo. Más sabiendo que sí, acá hay entidades. Duendes, pero dicen que son malvados. Y salen de noche. Por ende, no me animo. En breve voy a ir a investigar un duende que está en la Facultad de Loma de Zamora, Buenos Aires, que ha salido en varios noticieros. Así que tengo que ir a una reserva natural ahí. Y voy a ir a investigarla. Gente, saludos para todos. Hasta acá llegó este videito corto del no me animé a entrar. Acá tengo otra parte para entrar, mire lo que es. No se ve nada. No me meto ni loco. Solo no me meto ni loco. Hasta acá llegamos, gente. Gracias. Chau, chau.